Podpisujemy. Ja i mój kurzy charakter pisma, przepraszam, lekarski. Ponieważ mamy tylko 8 takich dużych, każdy z nich dostanie swoje własne, indywidualne imię. Poza King Kongiem. No tak. King Kong to nazwa Robocza. nazwa ogólna. To jest, o Boże, to jest powszechnik. Proszę bardzo, entropia. Entropia. Acta non verba. Czyli dla was nieuczonych w piśmie słowa, czyny, nie słowa. Stultieti literati, kurde. Proszę państwa, większy młotek. Okej. Vermin killer. Rex verminulorum. Sztuka. Jeśli ktoś rozumie ten dowcip, to żal mi go. Proszę państwa, zemsta ewentyzmu. Tak, to moja ulubiona. Proszę bardzo. Mario's Nightmare. Tak. Kein Mitleid. Tak, to jest jedna z moich ulubionych tego typu bomb. To znaczy... Fuck. Przepraszam. Uwaga, nie wybuchnij. Boże. Co? Magda. Zaraz sami wysłała. To ty jeszcze z nią utrzymujesz kontakt? Nie no, całkiem... Dlaczego miałbym nie utrzymywać kontaktu? Całkiem fajnie. No, tego... Przecież, no, my tu... Jasiu, kurde, nie pieprz. Bo już przeginasz pałę. Już ci mówiłem. Z nią chciałbym żyć, z tobą chcę umrzeć. Zgadnij, co wybrałem. No, Colorado będzie. kurde, to wiem, ale no nie... Ponieważ dawno czegoś nie nagrywałem, to sobie myślałem, co by tu ciekawego powiedzieć, ale doszedłem do wniosku, że nie warto, wiecie? Tak, robimy nawiązania, robimy parodie, komentujemy to czy tamto, ale tak naprawdę to nie wiem jak Duńczyk, ale ja robię to dla siebie, nie dla was. I chodzi mi głównie o to, że dobra, może inaczej. Zanim zaczęliśmy to robić, przeczytaliśmy dużo materiałów na temat naszych poprzedników. Boże święty, nawet nie myślałem, że tacy ludzie mogą napisać tak opasłe to miejsca. Ktoś by myślał, że Dostojewski ich uczył, jak trzymać gnata. Ale ja nie mam zamiaru robić czegoś takiego. Nie mam zamiaru spisywać swoich przemyśleń, swojego czegokolwiek, bo to nie warto. Nawet tak naprawdę nie obchodzi mnie, czy wam się to będzie podobać, bo mnie to już nie będzie. A chodzi mi po prostu o to, że jednym z motywów przewodnich każdej takiej imprezy jest have fun, baw się dobrze. Ale ono nie dotyczy was, ono dotyczy mnie, nas, mnie i Duńczyka i tego się mam zamiar trzymać. I dlatego nie obchodzi mnie zaspokajanie was w jakimś większym stopniu. To będzie wystrzałowa impreza, ale to my będziemy strzelać i o tym pamiętajcie. Dupa, nic nie widać na tym ekranie. Trudno. Trochę, żebyśmy zaczęli nagrywać, bo już tam posługi. Dobra. Tak. Pogoda jest jaka jest. 31 marca 2008. Leje. Jest syfiaście, jutro też ma padać, według prognozy. No cóż. Ze względu na datę możemy wam już spokojnie zacząć mówić co, gdzie i kiedy. Tak. Mianowicie jutro. Jutro 1 kwietnia będzie proszę państwa Colorado. Tak. W związku z powyższym postarałem się, żeby już podokańczyć swoje strony. Zapinę wszystko na ostatni guzik. No, właśnie. Przede wszystkim w końcu wziąłem i wcześniej napisałem zadanie ze swobodnych metod diagnostycznych. Czekaj, to znaczy to, zrobiłeś wywiad z tą babką i już napisałeś... Tak, wypisałem jej analizę osobowościową. Chryste, nie mów. Znaczy już... Wiesz co, zrobiłeś jej chamstwo. Teraz po prostu babka do końca życia będzie w przeświadczeniu, że zbadał i ocenił ją psychopata. Cholera, o tym nie pomyślałem. Nie no, tak trochę.
Dobra, zwracam ci honor za Magdę. Chyba jesteśmy porąbańcy. No cóż, selawi. Od setek osób ufających ludziom. Na co ty to miałeś? Na psychologię też. A no tak, zapomniałem, że ty to robisz. Tak. Polska będzie na samym końcu w Unii Europejskiej. O, niestety. A może i stety. Dla nas, stety. Ta. No tak. Jeszcze nasze specjalne. Boże, ile tu masz tej coli? O, cholera. Tylko pomyślą, że teraz to pomyślą, że nam za reklamę zapłacili. Zastanawiam się, wynieść to może? A czy już jutro nie będę się tym przejmował? Ta. To jest To jest- pytanie z natury. Słuchaj, to jest podstawowy plus. Jutro nie będę musiał się przejmować zmywaniem. Wreszcie skończył się problem z zasypianiem i wstawaniem. No. To jednak ma swoje plusy. Wszelkie rozterki egzystencjonalne znikną. Tak. No, Kurde, fajny pluszak, widzicie? Szczur. To jest rok szczura, przypominamy. Skąd w ogóle go takiego masz? Wiesz, brałem udział w takim jednym projekcie za dobrowolne badanie na studentach. Dobrowolnie. W każdym razie było fajnie i później było losowanie upominków przez nagrody. Taki duży worek, sięgało się, co się wyciągnęło, to się miało. No więc sięgnąłem, złapałem, wyszło mi to. No i taka śmieszna sytuacja, bo wiecie, szczury laboratoryjne są z reguły białe. Więc tak mówię, tego, no, a może tak bym białego dostał. Wtedy słyszę, cicho rasisto! Ciesz się, że asfalta nie dostałeś! Dobre. Aha. Nie, to fajny patent. Tak. No cóż. Mogło A być... czekaj, to wy macie tam w podziemiach... No tak, bo wy macie na podziemiach te szczury w klatkach? Tak, badania? kiedyś siedzieli SS-mani, teraz siedzą szczury. Zesmani? A czekaj, tak. No, w środek getta. A, raczej przecież to getto. Za rogiem Boże. Umszlakplac. Kurde, jakie klimatyczne miejsce żeśmy sobie wybrali. Nie no, spoko. Ty, to będą pierwsze strzały na w ogóle chyba na Muranowie od końca II wojny światowej. Tak mniej więcej. Ej, przechodzimy do historii. Ty, Tego- fajnie. There's no bad publicity, Johnny. Dobrze, źle, byle tylko nazwiska nie przekręcali. No, Ach, tak, i czapki. Można zawsze czapkę przekręcić. Nie no, słuchaj, bo ojciec Nowak, jeden z moich wykładowców, nabijał się, że jak ktoś chodzi z tak czapką przykręconą, to jest pierwszy wstęp do satanizmu, bo to jest odwrócenie wartości. ojciec Nowak powinien spotkać ludzi z taką rzadką, acz jednak występującą chorobą, że organy wewnętrzne są obrócone o 180 stopni. Nie wszystkie, tylko każdy z osobna. Znaczy serce masz dalej po lewej stronie, ale jest tyłem. Spoko. Nie, to ja tutaj jak widać to jest... Wiecie, to jest taki może międzynarodowy już w tej chwili trochę symbol school shooterów, to znaczy ludzie z Columbine, Choseng-Hui, czyli Koreańczyk z Virginia Tech. Nie, ja wiem, że to samo w sobie wygląda głupio, bo facet założy i myśli, że za kimś jest. To działa jak czapka błazna, mianowicie sama w sobie jest symbolem, który tylko śmieszy. Do momentu, kiedy nie pociągnie za spust. Wtedy przestaje być metaforą. Czapka błazna ma symbolizować to, że błazen może sobie pozwolić na więcej. Ile w tym prawdy sami się jutro przekonacie. Tyle. To obecny widok z mojego okna. Chciałem tu nagrać ostatni obejrzany w życiu zachód słońca, ale jak widać, życie odmówiło mi nawet tej drobnej przyjemności. Dobra, życie. Jutro sam sobie wydrę od ciebie trochę należnej przyjemności.